Մեծ թիւով հաւատացեալներ իրենց զաւակները առաջնորդեցին Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճար, ներկայ ըլլալու համար Սուրբ Պատարագին, ինչպէս նաեւ մասնակցելու համար թափօրին, որ կը խորհրդանշէ Քրիստոսի Երուսաղէմ յաղթական մուտքը։ Ծաղկազարդի Սուրբ Պատարագը մատուցեց Նորայր եպիսկոպոս Աշըգեան։ Պատարագին կիսուն կազմուեցաւ թափօրը, որուն մաս կազմեցին Դպրեվանքի սարկաւագները եւ սաները, ինչպէս նաեւ 1000-է աւելի հաւատացեալներ իրենց զաւակներով։ Ծաղկազարդի թափօրը շրջեցաւ Մայրավանքին շրջափակին մէջ եւ որուն աւարտին Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետ վեհարանին պատշգամէն իր պատգամը ուղղեց հաւատացեալներուն։ Վեհափառը ուրախութիւն եւ գոհունակութիւն յայտնեց, որ հայ ծնողներ իրենց զաւակները հայ եկեղեցի կ'առաջնորդեն։ Ան ծնողներուն կոչ ուղղեց հոգեւոր, ազգային եւ բարոյական արժէքներով կրթելու իրենց զաւակները։ Հայ ընտանիքը մեզի համար սրբութիւն է, որովհետեւ ան որոշ իմաստով եկեղեցի, դպրոց ու հայրենիք է, ըսաւ վեհափառը, որ աւելցուց, թէ այս բոլորին մէջ մեծագոյն պատասխանատուութիւնը կ'իյնայ հայ մօր ուսերուն, որովհետեւ հայ մայրերն են, որոնք ապագայ սերունդները պիտի կերտեն։ Վեհափառ հօր պատգամէն ետք Սուրբ Պատարագը շարունակուեցաւ եւ որուն աւարտին հաւատացեալներ իրենց զաւակներով միասին ուղղուեցան վեհարան, ուր կատարուեցաւ աջահամբոյր։ Վեհափառ Հայրապետը մէկ առ մէկ օրհնեց մանուկները եւ անոնց ծնողները, բոլորին մաղթեց քաջառողջութիւն եւ մանաւանդ հայ մայրերուն իրենց զաւակները հայօրէն կրթելու առաւել յանձնառութիւն։